nih bang, berisik amat. Oh, abang nggak tahu, bang? Lah apaan tahu, gua kagak Saya tahu dari dah. kampung sebelah nih, bang. Dengar-dengar di sini ada acara nih, bang. Ada acara apaan? Kata-katanya cuma ada pembukaan, bang, kedai kopi Taman Rakyat di sini, bang. Nggak salah, bang? Ya kagak salah, tapi gua kagak undang. Eh, Hah? Gua kagak undang, kata siapa gua undang? ya, tapi kan saya warga sebelah pengen tahu juga, bang. Oh, lu pengen tahu? Ah, Kalau pengen tahu sih boleh-boleh aja. Rumah gedongan, rumah Belanda bang, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih bang, rombongan dari mana mau kemana, kalau lewat kudu permisi. Oh, begitu, bang. Sebelah mohon maaf, bang, kalau emang belum sempat permisi, bang, ayo bawa rombongan segini banyak, bang. Bang makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayo datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Wah, mana gua terima? Gua marah terima. Lah, Lah, Bang, gua kenali makanan jangan nama biji-bijinya. Lalu datang kemari apaan tujuannya? Hah? Tanyain tujuan ya, bang. Beri, ngopi ya, bang. Bang, supaya mateng beli borongan, nebangnya di Rawanan, bang. Ayo datang sama rombongan, bang. Ayo pengen bergabung, abang punya acara, bang. Bergabung punya acara. Lu nggak tahu nih bang, di sini nih kawasannya Jawara. Hah? Di sini nih ada guru kita nih bang, Bang Edi, yang punya kawasan RT 2. Ini guru kita, lu jangan sembarangan masuk. Hah? Maka dari itu, bang, sebelum ayo mohon maaf, bang. Kalau emang ayo kedatangan ayo begini, kira-kira abang anggap kurang sopan, bang. Tapi sebelum ayo maju, bang, ayo ucapin assalamualaikum. Nah itu yang gua denger pengen dari tadi, lu assalamualaikum. Lu baca lu dari Hah? tadi lu baca. Waalaikumsalam bang. Ada apa nih bang, ente kedebak kedebuk nggak karuan? Lu nggak lihat dong bang, cangcingnya apa gue pada belarian lantaran lu dateng nyari. Hah? Gitu permisi dulu. Bang, sebelumnya ayo mohon maaf, bang. Lu mohon maaf lu, gua nggak Kalau maafin. emang sekiranya kedatangan ayo pagi-pagi begini, belum sempat permisi sama abang, bang. Tapi ayo kemari bawa rombongan segini banyak, bawa teman-teman, bawa jawara-jawara dari kampung sebelah, tujuannya baik, bang. Oh, yang kayak begini gua pengen dengar. Ayo kemari pengen silaturahmi, bang, sama keluarga, sama warga di sini, sama Pak RT sekalian, sama guru-guru di Muara Condet sekalian, bang. Nah biar lo tahu nih, ini kafe dijagain sama Muara Condet. Ada guru kita Babak Janung, Oh, pemimpin Muara Condet. Ada Pak RT kita nih, RT. Gua nih guru dari Muara Condet nih. Oh gitu ya, mohon Iya maaf, Bang bang. Guru. Lah, lu jangan main begitu-begitu aja. Bang, Ah, udah bilang sebelum mohon maaf, bang. hah? Bang, apaan tuh? Jadi lu pengen gabung di sini, Bang? Kayaknya begitu, bang. Lah kalau gua pengen gabung, lah kudu ada syaratnya, Bang. Nggak pakai syarat. Lah pakai syarat. Hah? Nggak sembarangan lu bisa masuk ke kemari aja, Bang. Hujan geluduk datangnya musiman, batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang lu pengen bergabung dengan ini punya acara, lah kudu ada syaratnya. Bang, salah urat bukan kepelintir. Nggak usah diurut, cukup, ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua ayo udah siapin. Jagoan lu udah pada banyak amat emang. Hah? Bang, dari yang bocah sampai yang aki-aki ayo bawa, bang. Bang, pukulan bukan sembarang pukulan, sekali pukul mati atu-atu. Aneh di sini bukan ngerasa jagoan. Ini di sini aneh cuma ngejaga ini palang pintu. Pakai palang pintu, bang. Lah iya, rumah gedong atapnya bilik, lu cabutin tuh semua paku-pakunya. Mendingan rombongan lu bawa balik sebelum lu jatuhin jagoan-jagoan gua. Siap, bang ya. Siap ya. Bang, rumah gedongan atapnya bilik alang-alang nunggu di sawah. Daripada rombongan ayo bawa balik, mending ayo pulang tanpa nyawa. Ayo, Lah, mana jagoan lu, gua pengen lihat. segitu doang, bang. Lah, lu gua pengen lihat dulu jagoan lu. Hah? Ayo, ayo, Bang. JJ mana JJ? Eh, Ayo, Bang. makasih banyak sampel. Lah, pakai sendal kok. Hah? Coba gua pengen lihat mana jagoan lu. Ini sampel, bang. Kasih enam, bro. Udah, jangan lihat ke belakang. Udah, jangan banyak-banyak lu dicotek sama bapak lo. Biarin, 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 gua pengen lihat. Gitu doang, Bang. Hah? Berani kempesin nggak? Cabut pentil berani nggak? Bang, ini yang kayak gitu tadi. Ya kan sampel aja Oh, bilang, sampel. Bang. Kalau lo pengen tahu dalamnya rawa, lo pasti tahu Kali Semanan, Bang. Kalau lo pengen lihat mainan jawara nih yang kayak gini nih, Bang. Mong, turun Mong, coba Mong. Nih jawara nih kayak gini, Bang. Kasih mainan lo. Ngapain, Bang? Nah, lu lihat nih namanya mainan nih, mainan muara condet nih, asal lo tahu. Tuh. Hah? Bang, kayu karet gue jadiin alu, buka celana gue sangkutin. Gue udah lihat permainan lo nih di mana-mana gue ditakutin. Dah. Jadi lu nantangin. Lah, udah Peci tanya, gua Bang. warnanya hitam nggak muat gua paksain. Gua benci sama orang berantem tapi apa beluat kalau yang ngantain. Ayo guru. Oh, jangan jangan jangan. Bang, kalau benci abang warnanya hitam, mendingan abang pajang di perut. Hah? Kalau abang benci sama orang berantem, mendingan abang pulang kalau ini. Mana mana aja mana. Nih. Ah, elah. Hah? Yang gede dikit. Lah, lah, lawan dulu. Mana bang, bang? Ayo lo sama gua. Lawan. Biarin gua yang nendang. Lawan. Mana jawabannya? Pantunin, pantunin. Cocok sama lo ya. Iya bang. Dan kalau lu bisa menang, sama mini kita. Iya bang, iya bang. Eh bang, di sini kentang, di sana kentang bang. Kentang sepikul jatuh berantakan bang. Sebenarnya ini datang bukan buat nantang bang, tapi kalau yang nantang apa boleh silahkan. Tantang gulintang di atas langit berbintang. Lu kalau ngomong jangan asal nantang, ntar lu tang jatuh telentang. Ngomong aja masih gagu. Ada nantang bang. Terus, Eh bang, mau gua kendang pakai uliran bang. Jalan licin lindas kereta. Lu kalau ngomong pakai pikiran bang. Jangan sampai ini batu cincin nyelip di mata. Sini beradu, sini beradu bang. Lu tahu bang gue cermek. Jangan sekarang kita beradu bang, bertonton rame-rame. ya. Berani lo. Udah. Berani bang. Lawan. Eh bang, ikan bawal dari Matroji lu jual gua beli. Pegangan bang. Ah, ya sini gua pegangin. Jangan kalah lu, Tom. Siap. Terus, terus. Jorokin aja, jorokin. Lawan terus. Tendang, tendangin dong, sono. Jangan takut. Lawan terus. Bang, habisin aja bang. Ya. Ngana sih lu? Gangguan dia. Oh, dia pakai jimat bang. Ah, kayak gimana lu? Wah, kagak bang. Buset deh. Bilang aja bawa, biar kita boleh masuk. Eh bang ya. Iya belum, itu si anak receh. Pergi menjala ke situ gunung pergi bersama juragan kain. Satu kalah gua nggak bingung dah. Mau jagoan gua masih banyak yang lain. Hah? Bang makan sate burung perkutut, lihat capung terbang ke awan. Emang lu kata gua takut, temen lu sekampung masih gua lawan. Lawan tong. Siapa lagi? Mana lawannya bang? Lah. Nah, yang ini. Ceking begini dibawa bang. Lah, ikut cek aja. Ayah. Ya, Batis juga batis. ya, ya, ya. Ya, seret aja seret. Injek palanya. Nah, gitu. Jadi balik sono ke kampung. Kalau lagi meleng pojok. Ya, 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 ya. Nah, injek, injek palanya. Injek, injek, injek. Nah. Taruh, pakai biar ganteng, pakai. Taruh, tenang, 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 tenang. Tenang, kalau tenang aja. Ya, ya, ya. Patahin palanya, patahin, patahin. Nah. Goblok. Bang, Kalah. Kalah bang, jago dia bang. Lalu nggak bisa ngopi di sini lo. Bang, di sini jawara semua lu nggak bakalan gua bisa masuk. Tapi tadi kan gua udah menang bang. Satu doang. Serius, satu-satu. Lah, ya gua kalahin lagi lu abis ini. Mas. Masih ada lagi kagak bang? Masih. Boleh banyak banget tuh, bang. Ya banyak damai kagak ada damai. Ada Gang Damai bang. Dagang damai. Masih ada lagi kagak jagoan lo? Wah. Ya ini ayam negeri. Bang Condet dulunya angker sekarang udah jadi tempat pemancingan. Bawa Jawa orang kerjaan kayak gini ke orang cacingan. Masih ada gitu bang. Mana bang? Lanjut, berani. Lu bang sendiri ya? Ini jawabannya. Lawan Cong, jangan sampai kalah lo. Kasih tahu mainan lo. Injak palanya, injak, injak, tendang, nah gitu kan. Injak, tendang, injak, tendang. Ya, ini nggak menang. Lawan terus. Wah, kalian. Lu kalau bisa ngerubutin dia 3 hari gua ajak jalan-jalan. Nih, gua bacain dulu, supaya lu nggak mempan. Buh. Hah? Aduh. Berani bener? Berani lah. Bener ya? Udah lawan, Ki. Kalau lagi meleng bacoknya. Ayo, sini, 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 lu masuk sini. Jangan dia, lu belum siap. Kesel, gua kesel. Masih berani kagak? Masih. Ya lawan lagi. Nah, bang. Mana dia? Potong. Hah? Bang, bantuin kek. Lah, lu masuk ke condet, nggak bakalan gua kasih masuk. Hah? Gua kan cuma ngomong doang tadi. Masih ada lagi kagak? Masih ada lagi kagak? Bang, ada yang berani nggak? Nih. Minta maaf sama bapak, bilang minta izin sama bang, boleh masuk bang. Gitu. Sini, lu minta izin kalau boleh masuk gua kasih. Boleh masuk nggak? Boleh masuk nggak? Minta izin. Silakan rombongan lo masuk kemari, gue terima. Kalau lo juga bisa nunjukin bolehan lo ya. Jawara dari Muara Condet. Gue persilakan masuk, gabung di sini ya. Ya, silakan masuk. Ayo akuin bang, emang yang namanya Condet, yang namanya Muara Condet, jawaranya bisa diandelin bang. Untuk itu, ya kita dari kampung sebelah bang, pengen silaturahmi, pengen bergabung sama Muara Condet bang. Yang katanya Muara Condet juga kopi rakyat ini bekerja sama bang. Untuk itu, ya kami kalau bisa ikut bergabung bang. Oke, alhamdulillah kalau begitu dia mau masuk di sini, dia permisi, dia juga semua punya indikasi yang baik. Dia ini mau menjaga ya, mau juga melindungi dan juga sekaligus kita mau silaturahmi. Jadi saya harapkan semua pesilat-pesilat dari Muara Condet ini mari kita sama-sama gabung dengan saudara-saudara kita yang ada di KP ini. Jadi semua berkat kerjasama Muara Condet dengan KP ini, jadi kita masing-masing bisa saling menghormati dan kita jaga keamanannya, ketertibannya, segala apa yang ada di sini kita harus bantu. Saya rasa itu kita udah buktikan bahwa kita ini dari Condet mau nerima tamu dari manapun, yang penting kita di sini sopan santun. Kita hargai semua yang ada di sini. Ya saya rasa ayo kawan-kawan masuk semuanya. Alhamdulillah bang, ayo silakan. Ayo, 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 bang, sini, sini, mana? Lah duduk lah.